Pamiarsa, kantos mangkin pentas drama gong sane kasolahang nenten sakadi dumun. Sane dahat populer majeng krama sane oneng ring drama gong. Duaning punika drama gong setata kasolahan ring PKB, praginanyane taler sampun lumrah majeng kramane. Pembinaan drama gong patut katincapang malih ring sajeroning utsaha nglestariang drama gong, pamekasnyane ring Kota Denpasar. I Made Raka Karyasa pinaka sutradara drama gong Denpasar maosang, pembinaan sane mamargi nglantur antuk nglimbakang pragina anyar drama gong sane sampun waged tur katrima krama sane oneng ring drama gong Bali. Punika mawinan dane ngusulang majeng Dinas Kebudayaan Provinsi Bali antuk nyeleksi pragina drama gong sane waged, sane pentas ring PKB, raris katampung olih Dinas Kebudayaan Provinsi Bali antuk kicen pembinaan tur kasolahang ring PKB warsane jagi rauh. Dane marasa pragina drama gong pacang sayan waged, yening sampun kicen selah antuk pentas, napi malih urati krama majeng drama gong kakantenang ngrereh. Karena titiang usulang puniki, nah, menawi wenten tim kurator atau tim pembina atau tim seleksi, apalah namanya nanti, Dinas Kebudayaan Provinsi membentuk, mengamati wakil daripada kabupaten kota yang pentas di PKB. Nah, sehingga dari seleksi punika nanti dilihat ada mungkin beberapa pemain yang bagus. Nah, di sana dikumpulkan untuk membuat sebuah, napi wastane, keseka drama gong. Nah, nanti dibina di Dinas Kebudayaan untuk ditampilkan di PKB tahun yang akan datang. Nah, sehingga pembinaan puniki kelihatan, napi, secara berlanjut kadi sapunika. Dan tiang rasa pemain drama gong niki matangnya pemain puniki karena pentas. Nah, duaning wenten-wenten pembinaan secara berlanjut puniki, yang mangkin pemain-pemain niki generasi muda puniki cuma main tiban cepok puniki. Tapi malih minat masyarakat puniki lesu terhadap drama gong. Tiang rasa langkah nika perlu diambil untuk kembali membangkitkan drama gong di sapunika. Pembinaan inucap kaaptiang sida muliang pragina tokoh drama gong sane madue karakter anut sareng tokoh sane kabaktayang sakadi pragina drama gong sane riin. Mangda penonton sida mawali oneng ring sesolahan drama gong. Indrawan, Bali TV.